D akken nniɣ-awen deg Uqbu, recrutin-d gardien-agi, Dɛas Saɛid, amer d lebɣi, pourquoi pas, ur t-id-tawi ara la JSK, ma yella dɣa ixeddem leqdic lɛali, nnan-ak wwin-t-id. Wa Aqbu diɣenni i d-irekrutin Mebarakou Zidane, voilà, d wakini, les recrutements, l'Olympique d'Akbou, i engagé le défenseur Mebarakou Zidane. Ad nesmekti kan diɣenni, l'Olympique n Uqbu attan tettheggi, ula d nettat cclef, atan tettezzi ɣef JSK d l'Olympique n Uqbu, puisque azekka deg unnar n Curfa di Cclef, ɣef 3 tmeddit, ad d-tili yiwet temlilit amicale, akken s-qqaren lmaḥebba, neɣ amek ara s-nsemmi, l'amitié, match amical gar Cclef akked l'Olympique d'Akbou. Donc, azekka ara d-tili temlilit akini, melmi d-qqlen at Uqbu dihina, ad sen-neḍleb ad ɣ-d-inin amek Cclef, d acu i tesɛa kra n lmacakil bac akkenni ad t-exploiter imahat la JSK. Donc, c'est un match à suivre.